Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, hamidan lillahi wahdah, wa musalliyan li rasulillahi abdah, sayyidina wa maulana Muhammad, la nabiyya ba'dah, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a rusydah min yaumina hadza ila yaumin nahdah. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah wa ibti'adah. Amma ba'dah. Samahatal ulama wa masyayikhunal a'izza wal ajilla, sadhâjâ para alim, sadhâjâ para ulama, para kiyaè, para asatidz, guru-guru ngajhi sè ampon hadir neng è majelis ka'dinto, utamana guru kita bersama, guru abdhina sareng guru ajunan sadhâjâ, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Abdul Hamid, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Al Ustadz Mustafa Khalil, selaku Ketua Yayasan Mambaul Ma'arif Al Khaliliyah, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Al Ustadz Bukhari Taif, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Al Ustadz Muniri Siraj, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Al Ustadz Abdul Rasyid, sareng sadhâjâ para kiyaè, para asatidz sè laèn. Sè dâ' ka asma agung ajunan abdhina ta' bisa mator sèttong per sèttongnga. Namong ta' ngorangna rasa hormat ta'dhim abdhina dâ' ka ajunan sadhâjâ, samoghâ'â Allah sanantiyasa parèngna barokah omor. Amin. Ma' tadâ' sè amin. Kita doakan guru kita bersama ka'dinto sadhâjâ, moghâ-moghâ padâ èparèngè barokah omor, kasehatan sè samporna, èparèngna istiqomah abimbing abdhina ajunan è dhâlem jhâlân sè èkaridhai ajunanèpon Allah. Amin, Allahumma. Sa'adatal kurama, sadhâjâ para seppo, para tokoh, tokoh agama, tokoh masyarakat, saseppo kampong, pamangku dhisa, utamana Bapak Kapala Dhisa Lombâng Dâjâ, jhughânan Bapak Kapala Dhisa Karpote, sareng sadhâjâ perangkat-perangkat dhisaèpon, sè kasadhâjâna jhughânan sanget abdhina hormati, jhughânan kita doakan samoghâ para pamimpin-pamimpin kaulâ ajunan ka'dinto sadhâjâ padâ'â kèngènga partolongan bân parlindhungan Allah, èparèngna kakowadhân bân kamampowan è dhâlem mangemban amanah, bisa jhâlânnaghi roda pamarènta'an dhisa kalabân saè tor samporna, saèngghâ dhisa è ka'dinto dan sekitarnya èdhâddhiyâghina wilayah sè aman. Amin. Damai, makmur, tentram, barokah, salamet dhâri sadhâjâ cem-macemma musibah bân bencana, baik musibah dhunnya langkong-langkong musibah aghâma. Amin, Allahumma. Sadhâjâ panitia pelaksana Haflatul Ikhtibar wal Imtihan Lembaga Pendidikan Islam Mambaul Ma'arif Al Khaliliyah yang diprakarsai oleh segenap jajaran Dewan Asatidz, sè tantona atas restu Ketua Yayasan jhughânan atas dukungan dhâri sadhâjâ pihak langkong-langkong para alumni jhughânan para simpatisan sè ampon saling bahu-membahu bersusah payah ngorbhânnaghi tenaga, pamèkkèran jhughânan ta' sakonè' arta demi suksesnya acara ka'dinto, sè kasadhâjâna sanget abdhina hormati. Moghâ-moghâ sadhâjâ jerih payah pangorbhânan ajunan sadhâjâ, sekecil apapun, ècatet sebagai tambâna amal shaleh, amal ibadah sè èkatarèma mongghu ajunanèpon Allah, bân ècatet sebagai wujud pangabdiyan li i'la'i kalimatillah, li izzil Islam wal muslimin, saèngghâ sadhâjâ padâ'â ngaollèya bhâbhâlessan sè langkong saè, langkong samporna, baik neng è alam dhunnya, langkong-langkong bâgi neng è alam akhèrat. Amin, Allahumma. Ajunan hadirin, bapak-bapak kaum muslimin, sareng ajunan hadirat, èbhu-èbhu muslimat sadhâjâ, wali santrè, wali morèd, para undangan, masyarakat Karpote, Lombâng Dâjâ, dan sekitarnya sè ampon hadir, sè kasadhâjâna sami-sami molja, tor moghâ-moghâ terrosa èpamoljâ'â sareng ajunanèpon Allah, tantona bânnè namong molja è alam dhunnya, sadhâjâ èpamoljâ'â pagghi' neng è alam akhèrat. Amin, Allahumma. Kalabân tanpa ngorangè rasa hormat bân ta'dhim dâ' ka sadhâjâna. Langkong-langkong para ghuru, para ulama, para seppo è ka'dinto tempat. Sabâdâna abdhina ngatorraghi muqaddimah kalabân talaffuz bismillah, alhamdulillah, jhughânan shalawat bân salam dâ' ka Rasulillah. Karena keterbatasan kondisi abdhina, jhughânan keterbatasan kemampuan pangaonèngan abdhina, jhughânan keterbatasan bâkto sè ampon cokop sore, maka izinkan abdhina è dâlem kasempatan ka'dinto kaangghuy tor-mator langsung dâ' ka poin saos. Sapakat, èngghi? Alhamdulillah, berarti padâ kabhurunan, nèka. Para rabu, ta' bânnya' sè bhâdhi èsampayyaghina. Èmot dâ' ka sala sèttong hadis abdhina mangghi'in neng è dâlem kètab At-Targhib wat Tarhib, karanganna Al-Imam Ibnil Mundhiri. Bâdâ sèttong hadis, ngèrèng pèrengngaghi kalabân konsentrasi, karna hadis ka'dinto manabi èpèrengngaghi ro-saparo, budhu. Manabi èpèrengngaghi ro-saparo, budhu. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi kodhu pa-ampos, pa-napa bhâi mon ta' ampos kan ta' nyaman, ta' èngghi, Pak? Kanjeng Nabi adhâbu, "Ad-dunya mal'unatun wa mal'unun ma fiha." Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Dhunnya panèka èlaknat bi' Ghustè Allah. Bân sadhâjâ parkara sè bâdâ neng è dhunnya panèka èlaknat bi' Ghustè Allah." Bâkto bhândhâ dhunnya sè adhâghâng, sè atanè, sè dhâddhi pejabat, kabbhi panèka èlaknat bi' Ghustè Allah. Mon èlaknat, berarti ta' èkasennengngè. Mon èlaknat, berarti ta' èkalèburi. Sè atanè, sè adhâghâng, kabbhina èlaknat kabbhi. Nah, la nèka, mon èpèrèng saparo ghân panèka, pas panjhennengngan ta' mèrengngaghi terrosanna, pas palèman, panjhennengngan dâpa' ka compo'na pagghun ngoca', "Pangajiân jhâ' apa, poro ma' pas budhu. Ma' pas kabbhi sè èlaknat." Èngghi napa èngghi? Kènto bâdâ terrosanna. Sè partama, sè ta' èlaknat bi' Ghustè Allah è dhunnya panèka, "Illa dzikrullahi wa ma walahu." Sèttong, dzikir bân sadhâjâ parkara sè ahubungan kalabân dzikir, ca' Madhurâna ibadah. Dhâddhi, ta' anapa panjhennengngan atanè, adhâghâng èyatorè, abisnis èyatorè, kèng sènga' niyaddhâ pateppa' kaangghuy kasamporna'an. Mon ta' ètojjhuwaghi ka panèka, panjhennengngan bhâkal èlaknat bi' Ghustè Allah. Kan man-èman, abâ' la karè alako sara, pas ollè èlaknat. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Tapè sabhâligghâ, orèng panèka mon teppa' niyaddhâ para rabu, makè atanè, kadhâng dhâddhi orèng sè èkalèburin bi' Ghustè Allah, karna è dhâlem atèna bâdâ niyat sè teppa'. Arèya bi' engko' hasèlla tang tanè rèya bi' engko' 10%, bi' engko' èsempenna kaangghuy engko' mangkat umroh. 10% bi' engko' èbhântowaghina ka masjid. Nèka. Nèka makè atanè pellona cap-cap dhâddhi malaèkat sè mènta'aghi sapora dâ' ka orèng panèka. Amin. Cuman masalana para rabu, kadhâng ghulâ bi' sampèyan panèka alako, hasèlla ghi' ta' ètemmo, niyaddhâ la budhu. Èngghi napa èngghi? Sè lakè' mangkat alako dâpa' ghân labâng ètegghu'. "Jhândhâr mangkat, Ka'." "Bâdâ apa, Lè'?" "Ko' ro'-matoro'a." "Apa?" "Sènga' mon ollè pèssèna jhâ' bâdâ emma." "È bâdâ emma, èkabelliyâ ghellâng, Lè', palè' obi." Dhu pas bâdân andi' niyatan terro ngobâ'âna rukuna sè pèttong molod ta' toman aobâ. Dhing rukuna dhâri 2 mèter ghâgghâr ka samèter satengnga. Dhâri potè ghâgghâr ka bu-kalabhu. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Ngoddi bâdâ ondangan acara resepsi rang-korang satengnga bulân, rang-korang sabulân, posang nyarè kalambhi model terbaru. Kèng mon urusan ibadah, rukuna, ya Allah, kerker. Sè nèser nèka para rabu, dhing aruku' panèka ètemmo dâl-pendâlân è budi. Bâdâ ola' ghâgghâr ka rukuna posang ta' tao sè kalowara. Anapa bânnya' ghâllu lèngkerna. Dhâri nabit ta' èsassa, ghârrâ' ngathak, dhing èbukka' èontallaghi bânnè arèmpek, ghâgghâr manjheng makè roko'. Iyâ, torè, ghulâ bi' sampèyan alako abisnis kèng tojjhuwaghi kaangghuy kasampornaan ibadah, ma'lè ta' tamaso' orèng sè èlaknat bi' Ghustè. Sè nomer duwâ', ghulâ ta' jhâng-lanjhâng abahas dzikir nèka. Sè nomer duwâ', parkara sè ta' èlaknat polè bi' Ghustè Allah, aliman wa muta'alliman, orèng sè morok bân orèng sè ngajhi. Lah, nèka para rabu. Mon neng è pondhuk, kèyaè bân santrè, è madrasah, ustad bân morèd. Nèka. Ator rèngkessa pendidikan. Dhâddhi, ghulâ bi' sampèyan nèka mon ta' terro maso' adâ' ka golonganna orèng-orèng sè èlaknat, kaulâ ajunan kodhu aniyat è dhâlem odi' panèka, è dhâlem sadhâjâ kalakowan kaulâ ajunan, mon ta' ètojjhuwaghina kaangghuy ibadah, tojjhuwaghi kaangghuy pendidikan. Apa-napa pendidikan ka'dinto ko' dibesar-besarkan è dhâlem aghâma? Napa polè pendidikan aghâma? Karna bâdâna madrasah. Panèka para rabu, Ustad Mustafa bân sasarengnganna ka'dinto. Kènto bukan samata-mata mèkkèr nasibbhâ abâ'na bân kaluwargana. Kèyaè, ustad majâgâ madrasah panèka sè èpèkkèr, sè partama, sè èpèkkèr nèka Islam. Sè nomer duwâ', nasibbhâ rèng seppo. Sè nomer tello', nasibbhâ abâ'. Sè nomer empa', nasibbhâ na' poto. Nèka sè èpèkkèr madrasah. Dhâddhi, bâdâna madrasah ka'dinto panèka sè èpèkkèr sè partama Islam. Apa-napa sabâb? Karna tadâ' jaminan Islam nèka bhâkal terros bâdâ neng è Karpotè nèka tadâ' jaminan. Tadâ' ayat bân hadis yang menyatakan orèng Karpotè, Lombâng Dâjâ sampè' kiamat pagghun dhâddhi rèng Islam. Sobung. Parèksanè ka para kèyaè, parèksanè ka para ustad panèka. Sobung, ketika tadâ' jaminan dâri Qur'an, ketika tadâ' jaminan dâri hadis, maka tidak menutup kemungkinan, mungkin samangkèn rèng Karpotè, Lombâng Dâjâ panèka mayoritas orèng Islam, kèng kongang 30 taon, 50 taon sè bhâkal dâteng, kongang è Karpotè tadâ' rèng Islam. Mandhâr salamet. Bânnè kèng ko'-nako'a, tarètan, kaca kebbhângnga ampon bânnya'. Mon ta' parcajâ, torè sakejjhâ' lèng-ngalèlèng ka daerah Eropa. Marè ta' malolo abâk-obâk neng Sarbaliga. Neng Eropa nèka bâdâ sèttong naghârâ nyamana Andalusia. Nèka awwalla mayoritas Muslim. Bahkan Islam neng Andalusia nèka korang lebbi 600 taon. Enam abad, bayangkan, NU nèka ghun ghi' saabad. Nèka 600 taon kurang lebbi, Islam neng Andalusia nèka jaya, bahkan lahir ulama-ulama besar, lahir ilmuwan-ilmuwan Islam kelas dunia, termasuk sè ngarang kètab Alfiyah Ibni Malik Al-Andalusi dâri Andalusia. Tapè ponapa sè terjadi samangkèn? Andalusia yang dulu sudah bukanlah Andalusia yang sekarang. Mangkèn ampon aobâ 180 derajat. Panèka sè asalla mayoritas orèng Islam, pas amangkèn ampon aobâ dhâddhi naghârâ sè mayoritas orèng kafir. Nèka para rabu, mandhâr padâ'â salamet. Pas aobâ nyamana, nyamana napa? Spanyol. Nah, dhing la dhâddhi Spanyol, mangkèn sudah tidak lagi melahirkan ulama-ulama kelas dunia, mangkèn hanya melahirkan pemain-pemain sepak bola dan pembalap-pembalap internasional. Èngghi. Mon Andalusia terlalu jauh, bâdâ sè palèng semma' bi' Indonesia nèka Filipina. Nèka awwalla padâ bân Madhurâ. Tapè akhirnya samponna tentara Spanyol maso' ka Filipina, akhirnya umat Islam neng ka'dissa tersingkirkan, tinggallah di pulau-pulau kecil. Dan itu pun akan rencananya dibumi hanguskan di Amerika, polana ampon la èyecap teroris. Laèn naghârâ-naghârâ Timur Tengah. Sè sampè' samangkèn ta' ghellem marè, Syria hancur berantakan. Nèngghi napa èngghi? Indonesia ghi' bellum. Tapè indikasi ka arah perubahan ka'dinto ampon molaè bâdâ. Lambâ' orèng Islam Indonesia nèka secara data Nèka 90% bahkan lebbi. Mangkèn data umat Islam di Indonesia bârâmpa? 83%. Korang napa tamba? Korang. Berarti ka'dinto bisa saja tambah tahun, tambah tahun, ka'dinto akan terus berkurang. Bânnè kèng ko'-nako'a. Mandhâr padâ'â salamet. Cuman para rabu, sè parlo kita jadikan bahan renungan bân pamèkkèran, sè parlo ètanya'aghi panèka, apa-napa Andalusia ma' bisa aobâ, apa-napa Filipina ma' bisa aobâ? Nèka cèpon sala sèttong pangamat, karna è ka'dissa' tadâ' madrasah, tadâ' pesantren sè istiqomah mengajarkan pendidikan-pendidikan Islam. Tadâ' peringatan hari-hari besar Islam yang semarak digelar seperti di Indonesia yang digagas oleh Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Bâdâ peringatan Maulid, peringatan Isra Mi'raj. Ka'dinto sobung, bid'ah, ajhâr bid'ah. Kanjeng Nabi ta' toman mabâdâ imtihanan. Kanjeng Nabi ta' toman mabâdâ molodhân. Kanjeng Nabi ta' toman majâgâ yayasan. Terus seperti itu. Èrosak dari dalam, akhirnya ketika madrasah lobâr, panèka pondhuk pesantren lobâr, umat jauh dari ulama. Ketika umat jauh dari ulama, akhirnya begitu mudahnya orèng kafir panèka melemahkan imanna orèng Islam, akhirnya orèng Islam keluar dari Islam. Nah, nèka sè terjadi neng Spanyol. Mangkana ta' kalèro ketika pangamat ka'dinto madhâbu, selama di Indonesia, selama neng è Madhurâ, è Karpote, Lombâng Dâjâ, masih berdiri kokoh pondok-pondok pesantren, madrasah ghi' istiqomah, pengajian-pengajian umum masih semarak digelar, insyaallah ila yaumil qiyamah, Islam akan tetap terus jaya bâdâ neng Indonesia. Amin. Dhâddhi, alongghuna sampèyan mangkèn panèka è ka'dinto panèka bânnè kalakowan remeh, ka'dinto sè èpèkkèr nasibbhâ Islam di masa-masa yang akan datang. Bânnè kalakowan tè-mèttè nyana' kana'. Ka'dinto sè partama. Karena orèng-orèng kafir nèka dia tidak akan pernah rela melihat umat Islam nèka jaya. Mereka akan selalu berusaha masuk dari semua sektor nèka para rabu, mandhâr padâ'â salamet. Èngghi. Ka'dinto sèttong. Kaulâ ta' jhâng-lanjhâng abahas panèka. Sè nomer duwâ', bâdâna madrasah panèka sè èpèkkèr nasib orèng seppo. Dhâddhi, Tad Mustafa è ka'dinto majâgâ madrasah. Sè èpèkkèr nèka nyatana nasibbhâ panjhennengngan. Nyan ghellâ', bânnè parlona Tad Topa, parlona panjhennengngan panèka. Torè, kaulâ atanya, kor jur-jujur, lho. Pak, oi. Cengang. Bâdâ kopina. Sampèyan andi' binè raddhin aduhai semlohai. Bu-ibu andi' lakè ghântheng, soghi, soghâ', mapan. Andi' roma tingkat tello', mobil tello'an, pètto', pèttong bighi' neng garasi, keluaran terbaru. Pèssè nyaman rot-ngorot, kalong 5 kilo, ghellâng salengngen. Ya dina ta' osa macocong. Jhâ' ghun conto panèka. Roma fasilitas lengkap, AC ghenna', kasor arghâ 80 juta. Kaulâ terro atanya'a mangkèn, bâ' ra-kèra sampèyan, bâ' ra-kèra, bâ' ngèddhâ'â tèdung sampèyan, mon pas andi' ana' tèngka salbut bârâ' tèmor? Bâ' ngèddhâ'â tèdung sampèyan. Burung sè ngèddhâ'â tèdung, tè. Èngghi napa èngghi? Urusan ana' nèka urusan palèng ruwet para rabu, yang paling menyita energi dâ' ka orèng seppo. Sapora bânnya' orèng seppo nèka stres ghun gara-gara mèkkèrè tèngkana na' poto. Èngghi napa èngghi? Jhâ' rèmèyaghi mon urusan ana'. Sabhâligghâ kadhâng bâdâ orèng Karpote, orèng Lombâng Dâjâ. Bi' roma ko'-rongko', kasor ta' kellar mellè, pèssè pas-pasan. Binè ta' patè raddhin, kèng la anyabâ. Makè raddhin mon ta' anyabâ. Lakèna ta' patè ghântheng, kèng sehat thengtheng. Èkaparlo bilâ'â bhâi ta' èotang. Pèssè pas-pasan, kasor ta' kellar mellè. Kèng andi' na' poto pan-mapan, ibâdâna mapan, akhlakka mapan. Dhing èro-soro ta' ngel-matengel. Sopan. Masya Allah, ta' osa akasoran, tarètan, ghun èbhândhing cek-pècek terrong songan maronggi. Sosè' jhâghung pello ngerraè, nyandhâr ka kanyèyor è budina dâporra. Ta' osa asèyan, ècoba ngènser kalesserran di mor lao', ngalèlè makè jâhil. Èngghi napa èngghi? Nèka urusan na' poto. Dhâddhi torè kabbhiyaghi. Mangkana sampè' Kanjeng Nabi nèka awasiyat dâ' ka Sayyidina Ali karramallahu ta'ala wajhah. Dâ' remma wasiyadda Kanjeng Nabi. Wasiyat panèka abâ' cora' ta' patè padâ bân wasiyat orèng karo potè. Kanjeng Nabi wasiyat, "Akrimu auladakum." He Ali, molja'aghi ya na' potona dhibi'in kabbhi. Mon ghulâ bi' sampèyan, po-seppo ghulâ bi' sampèyan, ru-ghuru ghulâ bi' sampèyan kan mon awasiyat laèn. Sènga', Cong, molja'aghi ya bângatowana. Nèka Kanjeng Nabi laèn. He Ali, molja'aghi ya na' poton. Panèka sè teppa' sè kamma nèka? Sè teppa' sè kamma? Ru-ghuru ghulâ bi' sampèyan panèka para rabu. Mon awasiyat sènga', Cong, molja'aghi bângatowana. Tapè Kanjeng Nabi ka Sayyidina Ali adhâbu, "He Ali, molja'aghi ya na' potona." Nèka bânnè bertentangan para rabu. Nèka ibarattaghi Kanjeng Nabi nèka aparèng bhungkana, orèng seppo duwâ' kaulâ ajunan bân ru-ghuru ghulâ bi' panjhennengngan nèka aparèng buwâna. Karna ta' mungkin ana' bisa amolja'aghi ka bângatowana mon ta' èmolaè kaadâ' dhâri rèng towa ngarghâin bân amolja'aghi ka na' potona. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi, panjhennengngan mangkèn panèka alongghu è ka'dinto. Panèka sè nyatana niyat amolja'aghi na' poto, ngarghâin na' poto, sopajâ na' poto ghulâ bi' sampèyan nèka ghu'-lagghu' bisa ngarghâin ka ghulâ bi' sampèyan sabâgâi rèng towa. Jhâ' amèmpè ghulâ bi' sampèyan nèka terro èarghâ'âna bi' na' poto, mon ghulâ bi' sampèyan nèka ta' toman ngarghâin ka na' potona. Jhâ' amèmpè ghulâ bi' sampèyan nèka terro èmolja'aghina bi' na' poto, mon ghulâ bi' sampèyan nèka ta' pernah amolja'aghi ka na' potona. Pasèra orèng towa sè bellas bân sè amolja'aghi ka na' poto panèka? Rèng towa sè nyangkolèn èlmo bân akhlak ka na' potona. Nèka rèng towa sè ngarghâin dâ' ka na' potona. Bânnè sè malolo nyangkolè dhunnya ka'rowa, tarètan. Jhâ' wat-magawat ghulâ bi' sampèyan, jhâ' paharomasa palèng jago. Ketika ghun mampu nyangkolè dhunnya, korang apa engko' ka tang na' poto, jhâ' satowa'an bi' engko' èmellaghi mobil, sè nomer duwâ' èmellaghi roma, sè nomer tello' èmellaghi sabâ, sè nomer empa' binè' bi' engko' èmellaghi kotang sapabrik. Bânnè aghâ' panèka carana rèng towa bellas ka na' poto. Bânnè aghâ' panèka, tapè dâ' remma? Adidik na' potona kalabân pendidikan agama sè mapan. Èterraghi ka langghâr ngajhi Qur'an, èterraghi ka madrasah. Cuman mangkèn para rabu, orèng nèka kadhâng ka ana'na lebbi pratèn mon ana'na sakola neng umum. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Oh, bu'na mènnya' ènè soroy. Mon asakola SMP, mon asakola madrasah, èocol kala, tarètan. Amèro'an lè' ètorot mangkat, koccana dinèppa'an lè' èangghuyaghi. Padahal nèka sè palèng arghâ para rabu. Madrasah nèka sè palèng arghâ. Èngghi jhâreng orèng nèka ta' tao ka arghâna madrasah. Èsangka arghâ'ân SMP ka'rowa. Dhâddhi lebbi mapan pangladhinna mon asakola ka sekolahan umum. Anapa? Karena mon madrasah ra'-cora' tidak menjanjikan. Èngghi napa èngghi? Mandhâr padâ'â salamet. Coba kita lihat dalam sejarah lambâ' nè. Al-Imam Ja'far Shadiq ketika ghi' kènè' para rabu. Èpangajhi bi' abana. Ketika ampon onèng maca Fatihah, dhâri sakèng bhungana abana nèka polana andi' ana' bisa maca Fatihah. Alonca' abana Imam Ja'far Shadiq nèka Al-Imam Muhammad Al-Baqir. Langsung acabis ka ghuruna. Ta' ghung-tangghung ahda li syaikhihi mi'a wa isyrina ibilan. Menghandiahkan nonton onta 120 bigghi'. Ghun polana andi' ana' bisa maca Fatihah, ghuruna èyaterrè onta 120 bigghi'. Bayangkan, ya. Neng Mambaul Ma'arif, pottra ghulâ bi' sampèyan, kan bânnè ghun tao maca Fatihah. Rang-sabhârâng la marè èajhârin kabbhi. Èngghi, kèng èabâsaghi molaè ghellâ' adâ' sè nonton apa. Palèng ghun nonton kompoyya ka bârâ' ka tèmor. Justru tabâlik. Èngghi, pas ghuruna sè posang aghâbây hadiah èbâghi ka morèdda. Mon lambâ' bhunten. Èngghi. Rèng towana morèdda posang aghâbây hadiah, niyat ngarghâi èlmona na' potona, èatorraghi ka ghuru. Karna rajâ ta' rajâna barokana èlmona na' poto panèka tergantung rajâ ta' rajâna panghargaan ghulâ bi' sampèyan ngarghâi èlmona na' poto. Allahumma shalli ala Muhammad. Lambâ' nèka para rabu ta' canggih aghâ' mangkèn. Orèng lambâ' nèka èlmona menengah ka bâbâ. Madrasah rang-rang, pondhuk kennèng bitong. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Mon mangkèn, di mana-mana kampong bâdâ madrasah, di mana-mana dhisa bâdâ pondhuk, di mana-mana kota bâdâ perguruan tinggi. Nyarè orèng budhu mangkèn ampon la ta' patè mangghi, sarjana tompo'an, profesor, doktor ngalarsa. Tapè anapa kabâdâ'ân ma' bânnè atamba saè? Sementara lambâ' nèka madrasah rang-rang, pangajiân rang-rang. Tapè anapa ghulina orèng lambâ' nèka lebbi cellep? Karna lambâ' èlmona menengah ka bâbâ, kèng akhlak orèng lambâ' menengah ka atas. Orèng mangkèn èlmona menengah ka atas, kèng akhlakka menengah ka bâbâ. Dhâddhi carana dâ' remma, kaulâ ajunan sabâgâi rèng seppo, arghâi èlmona na' poto panèka. Jhân sè ghellâ' kaènto panjhennengngan hadir mangkèn panèka. Barokah nèka bâdâ, tarètan. Mon èlmo tadâ' bâdâna, iyâ ta' kennèng sambi molè. Èngghi napa èngghi? Orèng lambâ' nèka ketika ngajhi nèka, wuh, bâdâna èpamapan, èpasra'aghi, èamèttaghi, ajâgâ hubungan bhâghus antarana wali morèd bân ghuruna ana'. Lah nèka sè èjâgâ. Sèngko' bâdâna mapan, ana'na ollè èlmo sakonè', karna bâdâna mapan kennèng sambi molè. Mangkèn, kita sabâgâi orèng towa nèka kadhâng ghun lebur ana' èpangèmpo' èlmo jhung nya'-bânnya'an, tapè kaulâ sareng ajunan sabâgâi orèng towa ta' nyèyappaghi bâdâ sè mapan. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Mandhâr padâ salamet. Jhân sè ghellâ' ma' polè nyambi onta 120. Jhâ' rèng polana ana' ta' èpangennèng rèngkèng. Adhu, sè nyam-karanyam ustadda. È ka'emma ghellem barokah èlmona na' poto. Mon pènter bisa pènter, alèm bisa alèm, kèng mon bhâghus mangkèn dhimèn, tarètan. Lho, nèka bahaya mon ana' ghulâ bi' sampèyan nèka karè pènter, karè alèm apa ta' bhâghus. Sapora, mon budhu meller, palèng ghun merrè ka sandal, tapè mon pènter meller, pabri'en sandal sè èpalobâr. Èngghi napa èngghi? Mandhâr padâ salamet. Torè bâddhâin. Dhâddhi panjhennengngan hadir setiap taon nèka niat maddhâin èlmona na' poto. Ma'lè kabâddhâ, ma'lè kennèng sambi molè. Mon èlmo nèka barokah makè sakonè', kennèng kabândhâ kaangghuy berkiprah di tengah-tengah masyarakat, dhâddhi orèng-orèng sè khairun nas anfa'uhum linnas. Karna barokah nèka setrumma, tarètan. Lampu parajâin lampu nè mon tadâ' setrumma, ta' kèra tèra'. Èngghi napa èngghi? Èngghi, setrum nèka lakar ta' paddhâng, tapè bisa dirasakan. Sè makalengngeran orèng panèka bânnè kabellâ. Setrumma. Parajâin kabellâ mon tadâ' setrumma èghâbây in-maènan bi' na'-kana'. Pakènè'è kabellâ kèng mon bâdâ setrumma makè sè no'-kono' ngètèk sè neggu'. Nèka barokah. Barokah maso' ka kipas ma' alènglèng, maso' ka lampu matèra', maso' ka kulkas macellep, maso' ka setrikaan mapanas. Nèka barokah. Dhâddhi, na' poto kaulâ ajunan dhâddhiyâ napa'a bhâi, pas dhâddhi orèng bhâghus. Ta' kodhu dhâddhi kèyaè orèng barokah nèka. Èngghi. Oh, arowa dhâddhi rèng tanè ta' barokah. Bhunten, Nabbhi Adam nèka atanè lambâ'. Dhâddhi mon bâdâ santrè ka'ènto pas molè kelulusan, pas lebur atanè, arowa kèng noron ka Nabbhi Ademma. Mon sè lebur bu-obuwân, arowa noron ka Nabbhi Mosa. Nabbhi Mosa nèka lebur wan-owanan. Mon sè dhâddhi pegawai, arowa kèng noron ka Nabbhi Yusuf. Nabbhi Yusuf nèka pernah dhâddhi menteri. Èngghi. Mon sè soghi, arowa noron ka Nabbhi Sulaiman. Mon sè lebur ghâng-dhâghângan, aghâbây napa? Kerajinan, nèka noron ka Nabbhi Daud. Nabbhi Daud nèka lebur apandhi, aghâbây kalambhi perrang nèka, èjhuwâl. Nèka bi' Nabbhi Daud. Iyâ bâdâ sè ta' andi' kèya nabbhi, nèka bâdâ sè ta' andi', mèskèn. Sèra? Nabbhi Isa alaihissalam. Nèka mèskèn, "Laisa lahu baitun." Dhâri sakèng mèskènna ta' andi' dâlem. Dhâddhi sampèyan jhâ' pas ngoca', "Arowa kennèng bâlât rowa." Arapa? Ta' ghellem nga'-onga' rowa, ta' andi' apa rowa. Mangkèn ghâllu congngo'. Lakona teppa' napa bhunten, ibâdâna mapan napa bhunten. Makè andi' mobil, andi' roma, kèng bhâjângnga ènthèng, ka'rowa ta' ollè barokah, ka'rowa sè kennèng bâlât. Oi. Ngèdhing. Dhâddhi standar barokah nèko ta' nèng okor kalabân kamèwahan dhunnya. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Kanjeng Nabi nèko tompo'na barokah, tapè congngo' ka odi'na Kanjeng Nabi. Saarè kennyang, saarè lapar. Kadhâng tello arè Kanjeng Nabi nèka ta' mangghi sè èdhâ'ârâ. Serrèng Kanjeng Nabi nèka apowasa anèyat ghu-lagghu. Anapa ma' anèyat ghu-lagghu? Ma' maso' ka dâpor ta' mangghi sè èdhâ'ârâ. Nèka Kanjeng Nabi Muhammad, palèng moljâna manossa, palèng moljâna makhlok nèka para rabu. Dhâddhi jhâ' ghâbây okoran mon urusan dhunnya panèka. Mandhâr padâ'â salamet. Dhâddhi, sè penting na' poto kaulâ ajunan ollè èlmo barokah, tèngkana teppa', akhlakka mapan, dinah makè ta' patè soghi. Èngghi napa èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Iyâ, sokor-sokor mon pas èparèngè dhâddhi na' poto sè sukses, andi' dhunnya, iyâ du'aaghi. Jhâ' GR, jhâ' sombong. Ya Allah, ana' abdhina èpamoljâ samangkèn, ya Allah. Lindungin, ya Allah. Pasalamettaghi, ya Allah, dhâri panyakèt ain, ya Allah. Panèka. Pojhân santa' nyo'on perlindungan ka Allah. Jhârèng kadhâng polana ana' berprestasi, jhân ghâwât, padulit. Wa' abâs, mon tang ana' èwa sih. Sih mon tang ana' èwa. Lah nèka bahaya nèka, bahaya. Dhing sè ta' andi', pas èlun-kabâlunaghi. Èngghi napa èngghi? Polana ana' ta' ngennèng ranking, acara ghi' ta' lobâr, pas èajhâk molè, "Molè, molè, molè, molè. Pèssè dâ' karèn pèssè kakè. Bâri' sango 60.000 la èpalobâr. 40.000 la èpalobâr. Èkocong kodhâghi ru la ngala' ongghu ka bupa'an kakè, Cong," èkocong. Ampon, padâ ta' èpangghi nèka ghu-lagghu. Padâ ta' èngghi, kadhâng sè èlun-kabâlunaghi nèka ghu-lagghu, pas ètodhâddhi na' poto sè palèng pèlak aladhin ka rèng towa. Èngghi napa èngghi? Èngghi, mon sè ghu-lagghu nèka sukses dhâddhi rèng kaya, dhing embu'en la seppo, la kan-songkanan, panèka. Ya Allah, mon sè soghi nèka sibuk, sih. Èngghi maso' ka dâlem roma, ka'rowa aghâ' kocèng bulâ. Bhâghuna atanya, "Sè togu sèra?" "Èngghi sè mèskèn, sè ghendheng ka'rowa." "Dâ' remma embu', Lè'?" Nya. "Dhu, Ka', embu' mangkèn usaha kèlaè ta' lèncak, Ka'. Kèng mon ros-terrosan aghâ' nèka nèser, Ka', usaha mellèyaghi popo'. Kèng ghulâ ta' andi' sè èkabelliyâ popo', Ka'." "Dinah, Lè', mon urusan popo' bi' engko' èmellèyaghina, kor ladhinin bi' kakè, yâ. Kèng yâ engko' polana bâdâ urusan ta' ghellem marè." Mangkat polè. Bâdâ tadâ'? Èngghi, terro andi' ana' soghi, terro andi' ana' mèskèn. Ta' la rèpot. Èngghi. Dinganan dhing embu'en maso' ma' sakè', dulâ satengnga bulân sè atogu neng ma' sakè' nèka bânnè sè soghi. Ternyata sè mèskèn mara rabu. Mon rèng soghi nèka ta' pernah ma' sakè', jhâ' romana ghâ' istana entar ka ma' sakè', abu obât, ta' pernah gelisah. Dhu, ta' langkong, Lèng, yâ engko' bânnè nyantos orèng, ta' engko' bâdâ parembhâghân è roma. Dinah mon biayana ma' sakè' tangghung engko' kabbhi, toghun iyâ, Ka'. Dinah engko' sè atogu. Molè. Nyatana kèng ta' pernah, rowa. Mon sè mèskèn rowa nonto ma' togu neng ma' sakè'. Ta' nyècèng. Mon rèng mèskèn nè ta' nyècèng, ta' bâjâna. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Èdulâng, èkèlaèn mending. Mon rèng mèskèn ta' bâjâna. Ya Allah. Sè mèskèn ghânèka nonto, bâdâ ma' sakè' satengnga bulân, ta' enga' sakalè ka romana. Jhâ' romana ko'-rongko', duwâ' ka ma' sakè', wah, nemmo keramik so-kasor. Yâ, wah, pernah. Dhâddhi, artèna kadhi ponapa? Ngèrèng kaulâ ajunan. Panèka para rabu, bâdâna madrasah è ka'dinto panèka torè kita dukung. Karna ka'dinto madrasah nè mangkèn la ta' patè lè-tolè orèng. Èngghi napa èngghi? Èngghi, padahal panèka bhârâng arghâ. Orèng nèka mon ta' onèng ka arghâna sèttong-sèttong nèka ta' kennèng bisa ngarghâi dâ' ka sèttong-sèttong. Madrasah nèka, sè budiyân panèka, nèka gudhâng warisna para nabi. Bayangkan nèka, gudhâng warisna para nabi. Anapa? Karena di dalamnya bâdâ warisna para nabi. "Innamal anbiya lam yuwarritsu dinaran wala dirhaman, walakin warratsul ilma. Faman akhadahu faqad akhadha bihaddin wafir." Para nabbhi, para rasul nèka ta' adina sangkolan dinar bân dirham, ta' adina sangkolan dhunnya. Napa sangkolanna para nabbhi? Para nabbhi nèka ghun meninggalkan warisan berupa ilmu. Nèka para rabu. Alhamdulillah, na' poto kaulâ ajunan bi' Allah Ta'ala ghi' èparèngè rezeki bisa narèma warisan ka'dinto. Moghâ-moghâ panèka dhâddhiyâ tandhâ na' poto kaulâ ajunan bhâkal mèlowa ghili'na kamoljâ'ânna para nabbhi bân para rasul. Amin. Amin, Allahumma. Èngghi, dhâddhi madrasah nèka ghudhâng warisanna para nabbhi. Ghun sè ngalola Tad Mustafa. Hakèkatta panèka bânnè dhin Tad Mustafa. Panèka kagungnga Kanjeng Nabi Muhammad. Warisan nèka arghâ ta' arghâna tergantung yang mewarisi. Mon sè awarisaghi nèka orèng molja, maka warisanna noro' molja. Èngghi napa èngghi? Sampèyan mellè pacca' ka Pasar Beliga palèng larang la 30.000. Tapè mon bâdâ pacca'an Syaikhona Kholil, makè pegghâ' salajâ, ta' nèng porop kijang, tarètan. Èngghi napa èngghi? Èngghi. La èlmo nè bânnè namong sangkolna ustad, bânnè namong sangkolna para wali, èlmo nèka sangkolna para nabbhi. Bayangkan nèka. Sangkolna para nabbhi. Mangkana setiap taon sakalèyan panèka, bânnè kèng yu'-uyu'â Ustad Mustafa bân sabhârengan mabâdâ acara haflah. Bukan ingin berpesta pora, bânnè kèng amaèna du'-ghendu' nèka. Niat ngarghâi èlmona, warisna para, moghâ-moghâ dhâddhi sabâb na' poto kaulâ ajunan dhâddhi orèng molja. Amin, Allahumma amin, ya rabbal. Oh, bâdâ layar tancap è budi. Pora bâk alèrèk nè-bânnèyan. Cora' kala pamor sè acaramana. Ma' sempat bhâi. Pon, para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Dhâddhi bâdâna madrasah panèka dalam rangka mèkkèr nasibbhâ aghâma, nomor dua mèkkèr nasibbhâ orèng seppo, nomor tello' mèkkèr nasibbhâ na' poto. Karena na' poto kaulâ ajunan 20, 30 tahun yang akan datang panèka bagaimana pendidikannya saat ini. Mon mangkèn pendidikanna la salbut, insyaallah tidak bisa diharapkan lagi di masa-masa yang akan datang. Mangkana, ngèrèng, pamolja na' potona. Kalabân cara ponapa? Berri' sangkolan èlmo, berri' sangkolan akhlak. Kemudian, jhâ' sampè' na' poto kaulâ ajunan èparèngè bhârâng-bhârâng haram. Karna makè la andi' èlmo dukduk langngè', mon sè èkakan bhârâng haram, nèka bhâkal melahirkan perilaku sè ta' baik. Aklul haram usatul jawarih, aba amla, adhâ'âr bhârâng haram nèka bhâkal melahirkan kamaksiatan dhâri sadhâjâ anggota bhâdhân. Mangkana pangastètè nèka, dhâ'ârân nèka bânnè bhârâng rèmè para rabu. Nabi Adam nèka èpakalowar dhâri sowarghâ, nèka kasus bânnè kasus ten-paten, bânnè kasus perzinahan. Kasus sè napa? Sala dhâ'âr. Sala dhâ'âr. Ta' osa orèng para rabu. Sampèyan andi' mano', sala pakan, biyasana ngocè, ghâghâr ka ta' ngocè. Sala pakan bisa ronto makè buluna. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Sapèda motor, sala bahan bakar, biyasana nyaman è-starter langsung odi'. Biyasana èyessè'è Pertalite, jân sè ghi' buru èyessè'è solar. Ajrebbet, ajrebbet, padâ manossa panèka. Mon la sè èpaso'aghi nèka bhârâng haram, makè bhâdhânna sehat, andi' èlmo, èsoro abhâjâng, ajrebbet. Èolok, ajrebbet, èro-soro, ajrebbet. Panèka para rabu. Aklul haram usatul jawarih, aba amla. Dhâddhi, ngèrèng, kaulâ ajunan dalam rangka amolja'aghi na' poto, kita jhâ' sampè' aparèng rejekkè sè haram ka na' poto, ma'lè na' poto dhâddhi orèng. Moghâ-moghâ bi' Allah Ta'ala èpaghâmpang ngaollè rejekkè sè halal. Amin. Amin, Allahumma. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Dan kaulâ ta' bisa mator sacara lanjhâng lèbâr polè, panèka kèng ollèna jhâ-ngajhâ dan kaulâ sanyatana. Kaulâ panèka mangkat è dhâlem kabâdâ'ân komigil, panas cellep. Dhâddhi, nyo'on sapora ketika tor-mator ta' samporna. Panèka molaè dhâri awal sampè' akhèr, atas sadhâjâ kacangkolangan, kakhilafan. Ka'dinto murni kabudhu'na al-faqir, manabi bâdâ tor-pamator abdhina sè lerres, ka'dinto mènangka fadlèpon Allah. Moghâ-moghâ Lembaga Pendidikan Islam Mambaul Ma'arif è ka'dinto tempat èdhâddhiyâghina lembaga sè barokah, sè ta' ghâ'-pegghâ' dhâri orèng morok bân orèng ngajhi èlmona Allah ila yaumil qiyamah. Sadhâjâ sè nyepcep èlmo dhâri lembaga ka'dinto, sekecil apapun èlmo sè èkaollè, moghâ-moghâ èdhâddhiyâghina èlmo sè nyambi kasalameddhân, èlmo sè nyambi kaontongan, èlmo sè nyambi kajembhârân, èlmo sè nyambi kamoljâ'ân, dâ' ka abâ'na dhibi' bân dâ' ka orèng laèn, dhâri dhunnya sampè' dâ' ka akhèrat. Amin, Allahumma. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saka'dinto pamator, aqulu qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.